öksürükten zatürre teşhisini sağlayabilecek bir yapay zeka uygulaması üzerinde çalışıldığını okudum. Hakikaten de öksürüğün karakterinden bunun hangi hastalığa ait olabileceği tecrübeli doktorlar tarafından kolaylıkla bilinir. Mesela benim aşığı gözleri astımlıyı öksürüğü ele verir şeklinde bir sözüm vardır. Öksürük ne kadar şiddetliyse, kuvvetliyse bu öksürüğün daha çok solunum yollarından, yani bronşlardan, ana nefes borusundan ve üst solunum yollarından kaynaklandığını gösterir. Zatürre ve tüberkülozda öyle şiddetli öksürük olmaz.